My Lord Bishop, House of Clergy, waumini wote, hamjambo. Ngai nĩ mwega. Na bende ciothe. Tugaga twasemania mũndũ akaria ta nyina. Na ithuĩ tugaga bende te hĩndĩ. Nĩ twanyitanĩra. No to mwakĩmenya ũrĩa ngugaga. Okay, nimesikia vile Bishop amenena na tumekubaliana. Lakini ningependa tu kuongeza kidogo. Kama iko mzozo na watu wanazozana, amani hupatikana kwa sababu na kusikiza unanisikiza. Wiguano ũtingiuma kwĩarĩria. No nginya ũkorwo nĩ ũrarĩria mwena ũrĩa ũngĩ. Ona mĩciĩ gwitũ masikizano huja sababu wale wamekosana wanasikizana. No ngĩkorwo ndĩraria ũboro ũkĩingĩra gũtũ gũkũ ũkũmĩra gũkũ kũngĩ, kana we waria ngĩiguana gũtũ gũkũ ũkũmĩra gũkũ kũngĩ, maridhiano inakuwa ngumu. Kwa hivyo maombi ni muhimu, ndivyo nchi yetu iweze kuendelea. Na hii nchi ni yetu zote. Hakuna mtu ataweza kumuondoa mwenzake kwa hii nchi, sababu ni nyumba yetu. Tukijua hivyo, basi tuwe na ile utulivu wa kila mtu kusikiza mwenzake, kila mtu kuheshimu mwenzake, na kila mtu kuheshimu haki ya mwenzake na haki ya kila mtu. Na tukiwa wa Kenya, sababu sio viongozi peke yake. Amani hutoka pia kwa wananchi. Kila mwananchi ampende jirani yake, amtendee yale yeye mwenyewe angependa kutendewa. Siwezi nikaendelea sana sababu yale yote ningependa kusema iko kwa yale maathani 10, zile sheria Mungu alipatia Musa. Na kwa vile hakuna mtu anaweza kuja kwa kanisa kuamukira bila kujua hiyo, najua walio wengi wameelewa. Kwa hivyo mimi ningependa kusema tutakaa kwa hii nchi sisi sote na tutakaa kwa kusikizana. Ona ingirwo nduru atia ndagika ya muthia ithiraga andu maikara thi mekatia mathikaniriria the aria the better no ndukanjire na nie ndigeke atia ndigakuire, sababu hii nchi ni yetu zote. Mbarikiwe sana, muwe na Pasaka njema. Ninkoragwo na ũmĩrĩru wa mũkristiano ndi wa ACK ikuo ndi mũkristiano, ũmĩrĩri wa kũmenya atĩ ndĩrakinyĩra ũndũ ũrĩa mboete na ngonwe nĩ Ngai, atĩ njĩra ĩrĩa ndĩrathiĩra nĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ti kuga atĩ ndĩngĩthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nake no aboete Ngai wake, kana atĩa? Tukikaribiana tutasikizana, lakini ni heshimu, ni kuheshimu. Mwathani amũteithie.